Hola suscriptores, ¿cómo están? Acá estoy con una torta especial Made in Home hecha por mi mamá y bueno, eh, ¿cómo está? Yo lo que veo a simple vista son nueces, chocolate o algarroba y vainilla y no sé si es vainilla o manzana. ¿Cómo sería esto? A ver, si vamos Bueno, por capas. son dos capas. La parte de abajo es un bizcochuelo que tiene mucha banana. Ajá, Banana y vainilla, pero es un bizcochuelo. Y sí. la parte de arriba tiene harina de algarroba. Ah, perfecto. Y No tiene adentro, cacao. no. Manzanas, me Y parece. adentro tiene nueces picadas. Y por arriba las tiene de adorno, las medias nueces. Claro, o sea, de arroba, vainilla con banana en la base, Sí. que se ve acá, lo más clarito. Nueces y lo del medio que se ve como más oscurito que tiene mermelada. No, es la harina, es la algarroba que no se cocinó del todo, quedó como más blandito el bizcochuelo Mm, y queda un poquito más oscuro. claro. Sí, si querés. No estaba en pause. Estoy manejando los pause por tosidos y estornudos de diverso tipo, que todo puede ser algo instrumental, ¿no? Como una canción. Hay una cosa, no me acuerdo el nombre, vi unos padres que hacen tuk tuk, van ordenando las cosas y hacen como una melodía mientras cocinan y es como un grupo musical que hace música con ordenar cosas. ¿Cómo? De Stomp, creo que se De llama. Stomp, ah, puede ser. Bueno, esto particularmente, suscriptores, a mí me hace acordar cosas que, por ejemplo, los budines suelen tener una humedad mayor en el medio y ponerles, ¿no? Un poquito de mermelada a veces para humedecer y que no quede tan Es de una una variedad, forma o claro. seco. Y bueno, y acá está en todo su esplendor. Naturalmente esto es más sano que un budín de chocolate y ni hablar que algo industrial y ni hablar que como de todo. Así que ahora continúo. Muchas gracias por la info, permítame, como dirías tú, y